Kuv los kuj ncaim ib tsoom nkauj muam nraug nus kwv tij phooj ywg hauv YouTube mus lawm ntev lawm, tsis tau los piav sab sij huam rau sawv daws mloog. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li yuav los piav ib zaj sab sij huam ua kev paub thiab ua kev lom zem rau kwv tij sawv daws tau mloog. Zaj sab sij huam no yog piav los ntawm ib tug xib fwb kws qhia ntawv. Zaj sab sij huam no muaj npe tias kuv txiv ncaim kuv niam peb mus lawm tau 24 lub xyoos, peb mam rov qab sib nrhiav tau. Yog li ntawd, ib tsoom phooj ywg sawv daws nej txhob rawm hla kuv mus, nej yuav tsum los nrog kuv mloog zaj sab sij huam no, vim tias zaj sab sij huam no kuj yog piav tau tu siab thiab txaus luag kawg kiag. Kuv lub npe hu ua Thoos, kuv yug lub zos Moos Xuem, khuem Xiav Khuam. Txij li kuv loj thiab paub los ces kuv yeej paub tias kuv txiv ua tab ham nias los hav xam. Muaj tej thaum kuj pom kuv txiv hnav khaub ncaws ntsuab xiab, ho kwv ib rab phom mus lawm tsheej hli, tsheej ob peb hlis, mam li pom kuv txiv los tsev ib zaug, thiab los hnub puav kuj ho rov qab mus lawm. Ho hauv tsev ces tsuas tshuav kuv niam thiab kuv wb nyob xwb. Thaum ntawd peb lub teb chaws ua tsov ua rog loj uas yog nais phoo Vaj Pov lawv tau ua ib nplua rog loj uas lawv tis npe hais tias Npab Lus Kub Kiam. Thaum xyoo 1968 txog xyoo 1969, thaum ntawd los nyob hoom kuj tua heev, niaj hnub tua pig pig poog poog, neeg yeej nyob tsis tau hauv zos li, tsuas yog nkaum rau hav zoov hav tsuag, hnub no nkaum qhov no tag kis nkaum qhov tod xwb. Ho hauv pem teb los tab ham ob tog yeej sib ntaus sib tua, hnub no hnov tua qhov no tag kis hnov tua qhov tod, tua pem xwb. Ntu no kuv txiv mus lawm ntev lawm, tsis pom kuv txiv los xyuas kuv niam peb li lawm. Thaum ntawd kuv txiv mus lawm tau ib ntus ntev tsawv, tsis pom kuv txiv los. Kuv niam wb kuj nyob hauv tsev, wb nyob los txog tau ib hnub, thaum lub 11 hlis ntuj xyoo 1968, muaj ib pab tab ham Vaj Pov los hauv peb zos, ces lawv txawm los luam niam txiv pej xeem, thiab lawv hais tias kom sawv daws kav tsij tu khoom es nrog lawv mus, yog leej twg tsis mus ces lawv muab tua pov tseg. Thaum zoo li ntawd zej zog kuj xav xum tag zej tag zos, yeej tsis muaj neeg xav mus li, tsis muaj neeg xav ncaim lub zej lub zos, tej liaj tej teb tej tsiaj tej txhu mus li. Tab sis duab qhuam cas pes ces kuv niam wb thiab zej zog kuj tau nrog pab tab ham Vaj Pov ntawd mus lawm thaum lub 11 hlis ntuj xyoo 1968. Lawv muab peb nce dav hlau mus nyob rau lub zos Pham Qhaum. Peb mus nyob Pham Qhaum tau ib ntus ntev tsawv, kav tias muaj li ib tog xyoo ntawd, ces Nyab Laj ho tuaj tua nram Tshav Nyooj Pham Qhaum thiab nram peb zos, ces lawv ho muab peb xa mus nyob rau nram Vias Cas, ces peb txawm mus nyob nram Vias Cas lawm. Ho kuv txiv ces mus ua thab ham nias los hav xaj ces thaum ntawd tsov rog kub heev, kuv txiv thiaj li los tsis tau ntawm peb zos. Tom qab kuv txiv kuj maj mam los saib peb zos tau thiab, tiam sis thaum kuv txiv los txog ntawm peb zos ces vaj tse kub hnyiab tag, nyooj tua kub hnyiab tag, tsuas pom qhov npoos liab pes vog xwb, yeej tsis muaj ib tug neeg nyob li lawm. Thaum zoo li ntawd kuv txiv kuj ua ib siab nrog thab ham nws los has xaj mus lawm. Ntu no ces hais tau hais tias kuv niam kuv txiv nkawd ces yeej tsis sib hnov moo li. Xyov kuv txiv mus kuv txiv qhov twg lawm, kuv txiv los yeej tsis paub tias xyov kuv niam mus kuv niam qhov twg lawm. Ces los txog rau xyoo 1975 ntawd, tog Las Xab As Nas Cas Vias Cas los yog tias Nais Phoo Vaj Pov lawv tau swb tog niam laus has xaj. Yog li ntawd tog niam laus has xaj thiaj li muab pej xeem uas tog Vaj Pov muab kuaj laab mus ntawd, mus nyob rau Looj Ceeb, mus nyob rau Pham Qhaum, mus nyob rau Vias Cas, nyob rau qhov ub qhov no, lawv muab xa rov qab los rau nyias zej nyias zos, los rau nyias teb nyias chaw. Thaum zoo li ntawd kuv txiv thiaj li los mus nrhiav kuv niam peb rau ntawm tej lab qhov chaw uas lawv xa neeg los Vias Cas los, los yeej tsis pom kuv niam peb li. Xyov peb dua peb twg lawm, nug leej twg los kuj tsis paub peb li. Ho kuv niam peb los kuj tsis pom kuv txiv li. Thaum peb los txog rau Phoo Xab Vam ntawd, peb nug leej twg los yeej tsis paub kuv txiv li. Yog li ntawd kuv niam thiaj li ua ib siab coj peb mus nrog niam tais lawv nyob rau pem lub zos Npab Khu, ze ze ntawm Phoo Xab Vam. Tau ib lub xyoos los kuj tsis hnov kuv txiv moo li. Thaum zoo li ntawd kuv niam thiaj li ua ib siab mus yuav dua ib tug txiv tshiab lawm. Ho kuv txiv los nrhiav nrhiav peb kuj tsis pom peb li ces kuv txiv kuj mus yuav dua ib tug niam tshiab nyob rau ntawm lub zos Nab Qhab, thiab kuv txiv ho ua nais npab nyob rau lub zos ntawd. Thaum ntawd kuv kuj kawm tag xab khu xab toob lawm thiab, yog li tsoom hlob lawv thiaj li xa kuv mus qhia ntawv rau ntawm lub zos Nab Qhab thaum xyoo 1993. Thaum ntawd kuv tsis pom qab mus ntawm lub zos ntawd, lawv thiaj li kom yawg nais npab uas yog kuv txiv ntawd tuaj tos kuv thiab Paj Es Khoom. Thaum kuv txiv tuaj tos kuv ntawd, kuv txiv wb yeej tsis sib paub li. Kuv txiv wb mus txog nram kev, kuv ua ntej, kuv txiv lawv kuv qab. Kuv txiv txawm pib xoom xaim kuv, vim tias kuv ib sab ceg me zog, ces kuv mus kev kuv pheej ib nyuag dheev ib nyuag dheev. Kuv txiv thiaj nug kuv tias, Me tub, koj nyob qhov twg? Kuv teb kuv txiv tias, Kuv nyob tom Npab Khu tod na. Kuv txiv ho nug kuv tias, Es koj lub npe hu li cas? Kuv teb kuv txiv tias, Kuv lub npe hu ua Thoov. Tiam sis thaum kuv me ntawd kuv ua npaws ces kuv niam kuv txiv nkawd coj kuv mus xav tshuaj ces ua rau kuv ib sab ceg me zog ces kuv muaj ntsis dees pauv es kuv lub npe lawv hu ua Npaj Tiab no. Ces kuv txiv ho nug ntxiv tias, Ho koj txiv hu li cas? Ces kuv thiaj teb kuv txiv tias, Kuv txiv lub npe hu ua Npus no, tab sis kuv txiv tau ncaim kuv niam peb mus ua thab ham niam laus Has Xaj lawm puag thaum xyoo 1968. Los txog niaj hnub no kuv niam peb tsis hnov kuv txiv moo li, xyov kuv txiv dua qhov twg lawm. Ces kuv niam peb thiaj li los nyob rau tom Npab Khu tod. Thaum ntawd kuv txiv mam li hais tias, Yog li no koj yog kuv tus tub. Ces kuv txiv muab kuv khawm nkaus. Kuv txiv hais tias, Txiv tus me tub, cas txiv nrhiav nrhiav koj niam nej puag thaum xyoo 75 los txog niaj hnub no tsis pom koj niam nej li, cas hnub no txiv ho ntsib koj. Niag txiv yuav nco koj niam neb ua luaj li. No ces kuv txiv muab kuv hnia kiag, ces kuv hais tias, Txiv es nim yog koj ntag? Ces kuv txiv tias, Yog los mas. No ces kuv txiv wb sib khawm nram kev wb quaj quaj sib quaj sib quaj txaus ces kuv txiv wb mam li mus nram kuv txiv tsev. Thaum wb mus txog nram tsev, kuv txiv kuj hais kuv tias, Tag kis koj coj kuv mus saib koj niam lawm tom Npab Khu. Ces kaj ntug tag kis kuv kuj coj kuv txiv rov qab mus tom peb zos uas yog tom Npab Khu. Thaum kuv txiv wb mus txog ntua tom peb tsev, kuv niam tawm plaws hauv tsev tuaj. Kuv hais kuv niam tias, Niam, kuv twb mus nrhiav tau kuv txiv lawm os, kuv twb coj kuv txiv los ntawm no. Ces kuv saib kuv niam kuj zoo li kuv niam tseem cim tau kuv txiv thiab. Ces kuv niam kuj hais tias, Es tus koj yog koj txiv los? Ces kuv hais tias, Yog mas. Ces kuv niam tuaj muab kuv txiv khawm nkaus, kuv niam hnia kuv txiv tej xub pwg, tej ntsej muag, ib lwm tag nrho. Kuv niam muab kuv txiv khawm nkaus ruaj ruaj, thiab kuv txiv los kuj khawm nkaus kuv niam. Ces kuv niam quaj, nkawd sib quaj sib quaj tag, ces kuv niam kuj hais rau kuv txiv hais tias kom los tsev no ces nkawd mus zaum hauv tsev. Ces kuv niam thiaj li hais rau kuv txiv tias, Txij li xyoo 68 ntawd, muaj ib pab peeb zeej los muab peb kuaj lab mus lawm, ces peb txawm tsis hnov koj moo li os koj txiv. Cas kuv yuav nco koj tag npaum no. Peb mus nyob nrad ces yeej tsis hnov koj moo li. Es txog xyoo 75 ntawd peb rov qab los rau Xa Vam los yeej tsis hnov koj moo li. Peb nug leej twg los yeej tsis paub koj li. Ces peb xav tias xyov koj nyob koj qhov twg ces kuv thiaj coj me tub Thoom wb mus nrog niam tais lawv nyob pem Npab Khu lawm. Mus nyob pem tau ib lub xyoo los yeej tsis hnov koj moo li, ces kuv thiaj ua ib siab yuav tus txiv tshiab no lawm. Ho kuv txiv los kuv txiv kuj hais tias thaum peb khiav lawm tag ntawd kuv txiv kuj rov qab los xyuas peb zos, los txog yeej tsis muaj neeg nyob li, pom vaj tse kub hnyiab tag qhov npoos liab vog xwb. Ces kuv txiv thiaj ua ib siab nrog thab ham niam laus Hav Xaj mus lawm. Txog xyoo 75 ntawd kuv txiv kuj los nrhiav peb los kuj tsis pom peb, nug leej twg los kuj tsis paub peb, ces kuv txiv thiaj li ua siab yuav poj niam lawm thiab. Kuv txiv los yeej nco kuv niam kawg, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kev tham kev quaj txaus ces kuv txiv thiaj hais rau kuv niam hais tias, txawm li cas los xij peem, cav tsis yog li cas, tsis yog wb txhob txwm, nws yog lub teb lub chaw tsis zoo wb thiaj sib ncaim no ces koj twb yuav koj txiv lawm, kuv twb yuav kuv poj niam, ces wb ua neej sib hlub lawm yav tom ntej xwb. Wb mam sib saib sib xyuas li tej nkauj muam nraug nus es nyias kav tsij ua nyias lub neej mus. Ho nyob li ntawm me tub Thoom ces lwm hnub nws loj es no nws muaj yuav poj yuav sev ces wb mam nta kom nws muaj cuab muaj yig xwb ces tsum li ntawd. No ces lub no los kawg li no. Foom ib lo lus zoo rau cov phooj ywg hauv YouTube kom sawv daws txhob ntsib txoj kev zoo li no.